عن قرب ال 100 قتيل، فيعني هذا رقم مهول. فالمشكله كانت الصبح ان ما عادش فاضل اي حاجه. الناس اتبرعت، لما جت تتبرع قالوا لهم احنا مش محتاجين دواء، الناس ادت فلوس لان هم ادرى بالحاجات اللي محتاجينها. الكلام بتاع النهارده قبل ما اجي كانوا محتاجين ثلاجات واشتروا فعلا ثلاجات. نبعت فلوس. الموقف محتاجين فلوس. ماشي. الموقف نبعت فلوس علشان نبعت ادويه. حضرتك مع كل الاحترام، علشان نبعت ادويه مع كل الاحترام، الموضوع ده هياخد وقت طويل جدا وتصريح الى اخره، وبعدين مش هنروح بعيد. ايام ثوره 25 يناير كانوا بيمنعوا دخول اي حاجه للميدان، هل تضمن حضرتك ان اي حاجه توصل؟ خلاص نبعت فلوس حضرتك، نبعت فلوس يا جماعه، لازم نساعدهم، دي اقل حاجه نعملها لهم. Je vais dire un petit mot en français. Après le massacre qui s'est perpétré hier, les suites ont été quand même horribles. On a vu des vidéos. Moi personnellement, j'ai vu une vidéo d'un papa qui vient d'apprendre qu'il était à la tête de son fils de 16 ans, mourant, qui venait de mourir dans ses bras, plutôt dans les bras des médecins, et puis il était là à la tête de l'enfant, et il disait tout simplement que la maman n'était pas encore au courant. Quelle blessure et quelle ingratitude, si tout cela vient des forces de l'ordre alliées au hors-la-loi. Voilà ce qu'est la tête, la représentation officielle de l'Égypte aujourd'hui, des hors-la-loi. Il n'y a pas autre chose à dire. La légitimité, le sens du droit et de la conscience, c'est plutôt Arab al-Adawiya. Je ne vais pas dire plus, puisque le son est un peu difficile, mais une dernière phrase pour la France. Il se passe des crimes, il se passe de grands crimes, il se passe des dépassements de droits de l'homme perpétrés par des forces de l'ordre. Il faut avoir une position claire et nette vis-à-vis de ce, je ne peux pas l'appeler gouvernement, il ne nous représente pas. Merci beaucoup. شكرا الدكتور محمد السلفي. وانا شايف بقى تكمله بس يعني لكلام الدكتور ان المساعده من مصر هتكون اسرع مع اهالينا، احنا مع اهالينا هتكون اسرع. كل واحد يتواصل مع اهله، ان هم غالبا الناس اللي موجوده كلها اهاليها في الميادين في مصر. فاحنا ان شاء الله نتواصل اسرع حاجه مع اهالينا، نقدر ندعم اخواننا باي حاجه ان شاء الله. ربنا يتقبل منكم ويبعث لنا النصر القريب ان شاء الله. كلام الفرنسي.